Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkuame ne namai ndi keu ze ke tingkum kum 2024 keu mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai te ra de lei. Naikum tingkum kum 2024 T20 Cricket World Cup kantabe ge Indiaram kedeime menai South Africa kedeime final ge kanta de lei. Zai final ge kantabe ge Indiaram kedeime ne South Africame du ze run 7 ne ngam lu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime ne tingkum ketiebe gene penui ne aibe T20 World Cup ge dui ra hangge helai kai ze bam le stu dui lak ze bam zai naikum tingkum kum 17 changge Indiaram kedeime ne T20 World Cup ge ze dui zai ngam kakadai de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedeime ne T20 World Cup kantabe ge dui zai ngambe ze lona sing ze chang de lei ze cheu zai ndamai ge naikum gu T20 World Cup kantabe ge Indiaram kedeime ne dui zai ngambe ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne zai Indiaram kedei gu rezie tewbe pui Droupadi Murmu zai chirumak ze Uttar Pradesh State gu Chief Minister tewbe peu Yogi Adityanath zai Indiaram kedei ge leaders kedi kedime ne aibe T20 World Cup kantabe ge dui zai ngam lube ziegene penui suibe sam ze cricket kutieme bau du ze peichang gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 kum ge lu 18 Lok Sabha election bambe ziegene Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne pekeu sangne Mann Ki Baat tewtewbe ze naikum ge kena keu ge tewsau di de lei. Election campaign tew ra kanangbe ziegene zai chunage tew lui gai lu zai chirumak ze election zu lui gai lu ze dui zai ngam lube sai sui ze nzimai ge Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne Mann Ki Baat ze tewchu kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai ge Indiaram kedei ge pesuitewme zai BJP ge hetâtew ze kangguame ramme du PM Narendra Modi gu Mann Ki Baat ze kangking de lei ze sa lei. Chunane computer gene UGC NET exam ze tew gu de lei ze NTA, National Testing Agencyme bau ne rangchi gai de lei ze kacheu de lei. JEE Main gu exam tewbe gum ze UGC NET ze du tew gu de lei ze sa lei. Zai NTAme ne naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 gu ge paper leak patpe ngka seudau lube chang dadege wang kakadaibe ge exam tew rabe ramme misongga ze penui ne cancel tew ze kamton di de lei. Zai chibe ramme ze penui ne chunage peting naimikpui ze dei gai dai de lei ze cheu zai namai keu gene pa kakadaibe September tarik 4, namai keu zi 10 gene pa kakadaibe September tarik 4 lungki ge UGC NET zai chirumak ze CSIR NET zai NGET NET ramme ze misongga ze aibe exam kechum ze tew ra hangge penui ne peting naimikpui ze denchi gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Anui phone tei tâtewbe ge kat-kat ze helak ra hangge, anui recharge tew zai chirumak ze net nra ra hangge, anui recharge tewbe ze chunane anui recharge tew ra hangge, tewhungbi, tewhungbi zai tewkau lakbi, tewkau lakbi pat gu de lei ze kacheu de lei. Pe kakge Jiome bau ne penui ne, penui gu company ne recharge ge ze 25% ntua gai lube changge chunage Airtel ne du 21% recharge tew ra hangge ntua gai ndi de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Jiome na ne aibe recharge ge kantuabe runne mak ze anui petâu kanangbe luage anui net pack dai data kaipei kakadaibe li ze du ntua gai zai chibe kakge Airtel ge recharge tew ra hangge seulangbe 179peu chunane 199 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 265 gu anui recharge tew tewbe ge 299 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 299 pei lu ze anui recharge tew tewbe ge 349 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 359 mi anui recharge tew tewbe ge 409 pei ra hangge nang gu de lei ze cheu zai 399 anui recharge tew tewbe ge 449 pei ra hangge nang gu de lei ze kacheu de lei. Zai chigumbe aliame Jio ne du penui gu recharge ge seulangbe 155 ge 189 zai 209 gu peu ge 249 zai 239 gu peu ge 299, 299 gu peu ge 349 zai 349 gu peu ge 399 kacheube ze aibe Airtel benai a Jio ne anui gume kelaksiame anui phone ge recharge tew ra hangge tewhungbi tewhungbi ra hangge tew gai ndi de lei. Zai chirumak ze penui ne kantuabe ze 60 zai 50 riagumbe ntua ndi de lei. Chibe ziegene mimi ge du chunage mi gu recharge hang ngga ra kalame zai chunage anui gu recharge gadime zeme la mei ane, ningnui luakane phone ge recharge tewbe ze tewgit ze tew lu lei, dezai nane ningnui gu kachak rangkâng misongga ze nsakpat dau dui lei kacheube ze chitau gai ze lamui lei. Zai aibe hingde ze namai keu zi kechum chang dezai nane recharge tewbe li leine ge ntua di gu de lei. Chibe ziegene chuna kelone ze tew lu ba yi lei kacheube ze haimena ze chitau gai de lei recharge ge ze. Jammu and Kashmir Ladakh kacheube bam ge ndamai tingmuî ge Indiaram kedei gu sipaime gu tank ze nggeuki kapat pe hi ge nggeuki ge luakane hedui kiekeu ze hedui kalak ti ze chige mina hang mengeume Indiaram kedei gu sipaime penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chige gari kedibe tank nggeuki zai hedui kie kesang ze kapat lakbe tingmuî kunta kat aigumbe hi lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze kebangki gene hela lupat ra hangge court kecham kechambe bam gene hesamram ze bam de lei. Kane leuse du chuna re kechangbe pa Tihar Jail gene helame patlak che lamui de lei. Zai chibe kakge pechu helame lupat rabe lam ge court ge hesamramme luage courtme ne Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze kebangki Tihar Jail ge hezi kereu medai ne bam dai ra hangge lang gai kakdai de lei ze sa lei. Zai chibe luage courtme ne sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal pa hang i makbe ziegene pe ki gene tewsak teiwangbe ze tew ra zai sak ra hangge peidau dui lei ze cheu zai chirumak ze pe pum ge sugar bambibe ziegene sugar ze teleu ra hangge reheu ze lu ra zai chirumak ze misongga ze helame ne teiwang lu ze pa hetewsak ze tewdau dui lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze ndamai ge Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du kebangki ge bang dibe ziegene zai chirumak ze chuna re kechangbe du hela lupat mak ze bambibe ziegene Indiaram kedei ge Aam Aadmi Party, AAP partyme bau ne protest kedibe tew de lei penui lung gai lak ze. Indiaram kedei gu capital Delhi ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ze saukeu mak che lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge kunta kangkai medai hezie katne lungki gene tingkum riakset ze teset gu record ze du tew pang de lei ze cheu ze hezie katne lungki gene mina hang kereu katme penui keringbe ze ngga chang de lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei gu capital Delhi ge hezie kena ne tingsia zai tingrui nchi ra hangge chuna re kechangbe du orange alert ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai North East ge du pe gu state kecham kechambe bam ge tingsia zai tingrui ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai Assam state ge du tingsia zai tingrui nchi ra hangge nnum gai lei ze cheu zai Sikkim state ge du tingsia zai tingrui nchi ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai kunta kangkai medai lungki ge tingsia zai tingrui rabe bam Indiaram kedei gu capital Delhi, Bihar state, zai West Bengal, Karnataka, Telangana, Kerala, Himachal Pradesh zai Uttarakhand aibe state ramme ge ze tingsia zai tingrui ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum changna ze ngkai medai ndi keu hezie kat chang dezaine Indiaram kedei ge ngkau kau hingde kaheleibe lam mei zai gari ntaudui petrol, diesel, gas zai chirumak ze kelak siame hang kelak hime hangge governmentme lam gene ngkau kau hingde ze tew gai ze lam mei kacheube ze namai hegî gu ziemme mang kage changdui dezai nane pe gu details ze haimena hangge paulia gai gu lei kacheube ze chitau gai ze lamui lei. Namai ndi keu zie kat tingkum kum changna ze ngkai medai hekeu mai tingchu gu ziemme mang ka, i ne ziemme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze ziemme mang ka lam gene mesuibe sam ze peichang gai zai baudime ze kelum de lei.